Dumelang. Re le ba Kriste re kgona go tswelela re tshela botshelo jwa rona re lebetse gore Morena Jesu Kriste wa gota a re boela. Babele supa le gore o tela kereke e boitshepo. Re kgona go tswelela re itebala mo sekristeng sa rona ebe re tswelela re tshela e kare re batho ba e leng gore re tlo go hella mo lehatsheng le. Mme ke batho tsenyane re ba le mo go Tito kgaolo ya bobedi temana ya 11 go enko 13 ya re go nne bopelotlhomogi jwa Modimo mo thanolo ya Sesotho ya re go nne mohau wa Modimo. Go nne bopelotlhomogi jwa Modimo bo bonetse jo bo tsisetsang batho botlhe pholoso. Bo re ruta gore re itatole boikepo le dikeletso tsa lefatshe mme re phele ka tekano le ka tshiamo le ka borapedi mo lefatsheng leno re ntse re lebeletse lesego la tsholofelo le ponatshego ya kgalalelo ya Modimo o mogolo le ya ga Kriste Jesu Morepholosi. Temana tsa hao di bala di supa yalo gore Modimo o re isa go boitshepong re lebileng go teng ga Morena Jesu Kriste. Ke lone lebaka la gore ebe re tswelela re tshela botshelo jo boitshepo tsatsing jeno re lebile go teng ga Morena Jesu Kriste. Ebile le go la Modimo ya ka ke buile pele Jesu o tela kereke e leng gore e boitshepo. Re ka se ke re tswelele re le ba Kriste re itebala ebile re boela go boleong re itebatsa gore Morena Jesu o eta mme o tela kereke e boitshepo. Ke batla go gakolola tsatsing jeno tsala ke be ke go gwetha gore o bone botshelo jwa gago a botshelo jwa gago bo malala a laotswe a o ipankantse gore ha Morena Jesu Kriste ata a go ithele o le mongwe wa batho ba e leng gore ke kereke e boitshepo. Ke yone tshologelo ya mokriste ke lone lengwe la lebaka le leng gore le le tona mo sekristeng gore Morena Jesu Kriste wa go re boela wa gota a re boela kereke ya gago ye senang selabe ye senang selabe kana e sena sebe se leng gore se tswelela se fenya. Mme kana gore re kgone go tswelela re ta ko tshwanong ya Modimo kana mo botshelong je le gore ga bona selabe ke gore re tswelele re letelele mo boitshepo re letelele Modimo gore a re tswelele a re fetole gore re tswe mo sebeng tsatsing jeno e seng ka moso tsatsing jeno. Ka jalo ke batla go kgothatsa gore gakologelo gore Morena Jesu Kriste o eta botshelo jwa gago o botshela jang a Modimo a go segogatse.